Grai ya sha latau yawng hpe tsawra myit hte coffee grai mu jaw lu mayu majaw, Myen mung gaw grai mying kaba taw nga ai ndai Ywa Ngan coffee hpe e, taw shi a daju kaw na nan atsawm sha sagawn da na ya machyin a de du hkra, la sumpum tawn sai. Ndai hpe shi nsa ni nhtoi hkra, ndai special package hte i, ndai wa nbung nsa nhtoi hkra, ndai atsawm sha makai tawn ai. Rai gaw, ndai hpe coffee grai fresh byin ai hku lu shangun mayu majaw, ya coffee lu na ya kalang ta, ndai gaw rin ya hku na, dut garan ya mat wa na re ai. Rai gaw, ndai langai mi shawng jam yu ga. Magap ai hte, ndai magap hte, magap ai hkap ra hkra nga. Dai ya ndai gaw sha latau htet da jang gaw shi gaw dark roast rai nga. Dark roast ngu gaw shi gaw, ndai tum kaw na kangau ai gaw hkat dik le i. Coffee le mi hka hka nga namchyim ra ani na matu rai nga. Dai rin sa. Manu mana hkawm ai lo. Sama ma jai hte hkrat ai. Okay. Dai, ram gaw. Dai gaw. Ndai, ya sha latau wa ndai Coffee LMT ngu ai mying hte grai tsawm ai ndai package kaw hkyen da sai hku rai nga, kata de wa ndai gumhpraw nsam, dai gaw, ndai nsa tsep kawp shim ai i, grai ya lawan bang kau saga, ndai bang ai bu mung steel rai nga, steel hte grai hkrat ai, nga gaw kalang na bang. Htuk ndai gaw ndai steel bu langai mi hkrat tup, ndai bang dat ai shi gaw, ndai gaw kalang kap ai, nbung nhtoi hkra, sama nhtoi hkra, nhtoi hkra i, tit tit pung pung re ai ndai langai, lum lum byi nga taw nga, ndai lu sai. Nawk na fresh byin ai, gun jaw la marit.